Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws na. Hnub no lub sij hawm no ces nws yog lub sij hawm cov huab cua no sib pauv sib hloov pauv lawm ces cov tib neeg muaj mob na, muaj mob mob ces ua qhaub thuas noos, ua kub ua no, ua npaws na. Cov no ces yog ib yam tshuaj uas fab txias, yog ib yam tshuaj fab txias na cov no na. Muab lob los na, muaj ib tug muam uas nws muaj nws ua npaws tau peb hnub no lawm. Tus niam ntxawm tias kom kuv lob ib qho tshuaj coj los mus ntxuav no na. Ces kuv thiaj muab lob tau coj los rau ntawm no, muab coj los thaij rau sawv daws saib na. Muaj li ntawm yuav luag 20 yam na cov no na. Ntawm no yog ib tug tauj ntab, tus tauj ntab thiab tus tsaj na. Lawv cov laus ces lawv cov txawj siv ces lawv siv li no, ho cov tsis txawj siv ces lawv hu lob tsawg tsawg peb plaub yam xwb thiab mas yog koj lob tsawg yog mob me xwb mob loj yeej tsis zoo thiab na. Tus no yog ib tug tsaj, tus no yog ib tug paj npua, tus no yog nqeeb na, nqeeb thiab tus nroj, tus niag nyom lossis tsob niag nroj lawv cov tsib Nyab Laj lawv cog cog ua keem lossis ua ntawd. Tsob no yog ib tsob tshuaj fab txha, tshuaj fab txha yog tshuaj nyeg. Tsob no yog ib tsob nyom xyoob, lawv hu nyom xyoob no, tsob nyom dawb no. Tus no kuj yog tshuaj fab na, tus no na. Tus no kuj yog cov niag nroj txaij, cov niag uas lawv cov tsib lawv cog ua keem. Tus no ces yam me na, tus no yog yam me, qab nplooj kaus liab thiab yam me. Ho tus yam loj lawv hu tshuaj qab yeeb no thiab yam loj. Tus no yog ib tug uas tshuaj pias dawb hau na. Tus ntawm no ces yog tus nyom tw npua na. Tus nyom tw npua no ces txi ib lub txiv pem nws ua ib yam lub tsev txhuv. Tus no yog ib tug nrhab hob qus, nrhab hob qus muab rho los nws tuag lawm. Ntawm no yog tus tw ntsev dub na. Tus no qaub txaij, tus no yog tshuaj yeeg txaij. Tus no yog ib tug nroj uas nroj tawv nroj paj daj nyob ntawm tej hav fab xwb. Tus no yog ib tug nrhab, tus nrhab uas tsis mos tsab na. Tus no yog ib tug nyom, ib tug pwm tshis loj, yam loj na. Pwm tshis loj, cov tshuaj pwm tshis loj no. Cov no yog pwm tshis me, pwm tshis paj dawb na. Cov thawj paj dawb dawb no ces yog pwm tshis me. Cov no yog pwm tshis me na. Fab txias ces nej muab cov no xwb yeej zoo na. Kuv kho ntau ntau leej ntau tus. Tus no yog ib tug nrhab hob nyeg Hmoob cog na, nrhab hob nyeg. Ob tug no yog tshuaj kua txob ob yam na. Tus muaj ntsis dub ntawd yog tshuaj kua txob thiab mas yog yam dub, ho tus muaj ntsis daj lis ntawd mas yog cov dawb. Tus no yog ib tug nrhab qoob xwb. Ntawm no kuj yog ib tug tshuaj yeeg xwb. Ntawm no yog ib tug qws nab nyeg na. Cov tshuaj ces muaj npaum li no, muaj 17 18 yam na. Tsob no yog tsob txiv lwm zoov los yog txiv pos npua. Ces cov tshuaj ces muaj npaum li no. Ces lub sij hawm no sawv daws mob mob ces muab cov no coj los kho ces yeej zoo na, yog fab txias, yog nws noj dej noj daus lossis yog nws noj tej yam tshuaj, tej yam uas hauv dej txias dej hauv tus Tej tus leem dej pob zeb ntawd lossis yog nws noj tej yam, lossis nws mus tiv nag mus ntub nag, ntub nag lossis nws mus cia li mob li ntawd mas nws muab cov no rau xwb yeej zoo. Cov no kuv yeej kho, niam thiab txiv lawv qhia ces kuv yeej kho uas hais tag nrho uas suav tsis txheeb lawm na, yeej nto txhiab nto pua leej lawm xwb. Ho cov mob hnyav tshaj plaws uas yeej ib yam li tso tes nyob tes taw nyob taw ho nws yeej hais tsis tau lus lawm kuv kho tau muaj peb tug na. Yog tib cov tshuaj no, cov nroj no nkaus xwb. Ces ib tsoom phooj ywg nej tsoom niam tsoom txiv, cov laus muaj ib txhia lawv kuj yog lam tias yog Hmoob laus xwb mas lawv kuj tau paub siv na. Ho cov siv los lawv kuj txawj txawj siv lawm. Cov no kuv qhia rau cov tsis paub xwb, ho cov nej yeej paub lawm ces thov zam lub txim thiab na. Ces kuv cov tshuaj no yog ib co tshuaj fab txias.